Soy Federico Sieva, soy el número 1 de FCB Beresovsky. Mi nombre es Marco Laciati, juego para FCB Beresovsky y uso la 14. Era Maximiliano, número 3, equipo FC Beresovsky. Mi nombre es Luis Tim, juego en FCB y mi número es el 11. Rodrigo Ezequiel Pereira, camiseta 10, FCB Beresovsky. Mi nombre es Tito Rocho, juego con la 2 y juego para FCB. Beresovsky, juego para FCB, número 9. Hola, mi nombre es Leandro Junque, juego para FCB Beresovsky y uso la número 7. Mi nombre es Facundo Pincel y soy técnico de FCB Beresovsky. Sebastián Coito, soy arquero número 1 del equipo de los muchachos. Matías Coito, el número 7 de los muchachos. Los muchachos, número 5. Coito Manuel. Coito Luis Ismael, camiseta número 9 del club Los Muchachos. La cuadra Mariano, número 8, los muchachos. Soy Beto José, juego con las 10 y juego con los muchachos. Dos Santos Juan Miguel, los muchachos, camiseta número 6. Todos debemos
poderte mirar.